Here isa. Here. Sige ba, taliwan. DR nila, DR. Tawag siya na. Here. 3 patay. La. Tara. Gulo na kayo dyan, B. House B. Ay, house B. Masura ba? May magic dito, B-side. May HM natin. Luwaris. Big door na. Pa isa. Iniyata natin, no. Baka win A. Umakit ang win A na. Sasang LA. Wala ng B. Dalawa yung exit. Dalawa. Luwaris na. Pabig door. Sa metal. Yes, yata. Yes yun. S. 32 ko lang yan. Ali. S. Pre, galaw. Hindi ma. Toma essa granada aí! Arena. Liwan, hotel. Tapain na ako, pwede kayo pumasok kaya. Ali, isa. Patay na dalawa, pwede na tayo. Galera, a C4 tá aqui. Jogando smoke! Top. Ito na. Top A. Setting. Iso pa isa. Nice one. Ladder. Ladder pa, tas floor A. Floor A, pabanda. Ay, ano, exit. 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 Ladder, exit, sure. Nice one. Babodega ako, boss. Okay na ako. Sa akin dalawa, isang pass, isang kabin. LR na. Dalawa, tatlo, LR. Pero na, pasok ah. Apat. Tuwad na. Kailangan ako na bawas? Piso pa Renzo. Tatak na isa. Isa pa yan. Piso pa. Gago, sasasaling ka. Doon, likod mo. Yan. Asan yung bomba? Gago. Ayun, saksakin mo. Hindi mo pala yun? Pasok na. Blank, ayun na. Nice. Hindi pa, isa. Siya ba? LB forward, LB forward isa. Mukha mo, Dre. Dalawa CD. Poste niyan. Mukha mo. Pangalawa. Yun. LA, go. Patapay. Daily. Sakay lang yan. Dalawa piso. Hindi na forward LB. Kanan lang. Back. Mukha mo. BR. Patayin mo, BR. Grabe yun. Dalawa MR. Tangina mo. Puruhan pa. Just tayo. Kabin pa isa. Outer last. Sure. Tangina, 22.
tulak. Ladder. Gilid. Kaliwa. Kaliwa mo ko pala. Bahay pa. Umangat bukas. Pa-LA na tol. Likod mo. Bodega, ganun. Bodega, banda, bodega. Exit. Tangina, 5 na sana yun.